Led Rahul Teron ki thitangar pum pinini phai inkorahini ada prang hemnang chile ponlo. Sonse pini ada prang ke hai Mahajan Teron lapen jimahan sepia sopo akleng. Ki thitang Rahul Teron abang arpum hemnang chile ponlo. Lapen ahemasor lapen ake hai Dr. Tuliam Ronghang langkin Billy Mohan Klaklari lapen ilitum kaching honai VDC chairman ake hai Kiron Tokbia phan ningkang sam pajirpon. Lapen lada kacharap tun social worker ke thegiding atuma phan anta ningkang sampen kachurupa dopon. Lesikit hitang arpum abangke karbi animpen pachokpon et ansi me an pipon pupusi birta longpon. Phuloni pen ranrun be news text report News 7. Ke damtang tarik krener kep Julai ceklo ladak langhin thatenong langhin constituency ke parlo jaipong sathe teron rong amikar Mahajon teron na penji mahan se pialang litum bahini asopo akleng Andhra Pradesh along ke chongdat dampen ke wang bomahut Madhya Pradesh Satna Junction along labangso kachi kopi ko son pene accident lo labangso accident det pen as labangso dead body hem nange pali thor labangso nange pali long pop lake ilitum kaching honnai Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ilitum aphan Karbi Akhai phan kanghona joine lapen ladak thatenong langhin constituency Billy Mohan Khaglari lapente thatenong langhin constituency labangso VDC chairman ake hai Kiron Tokbi alang litum kache paduk mate khei reng nai pu atokano Karbi phan kanghon pen pini ladak jaipong sathe teron arong lake povek ahem tu nalong kithi tangar pum nange pale lapente labangso kithi tangar pum ki endam ake hai rong pia sangho munthi rong pi alang litu matim aphanta choro ren lasi lapuson Karbi Akhaya kisung long nangerap thege pot alang litum anso se aramang no hirjume hang pilo lapen ladak kisung det ahem tu na tum sitame alang litum aphan suri ahir jume pajir pondo athe lana ke lo labangso auso chingkoi ekpen kithitang arpum sitame hem nang chili nai pura ilitum kaching honnai ACM lapen langhin MSC lapen te VDC chairman alang litum kache paddo ko joine se pini ladak jaipong sathe teron rong rat amikar Mahajon teron lapen alang licor jimahan se pialang litum sitame labangso kithitang arpum sitame pini labangso asopo aphan chethek pon longlo lapen pini kadogabe aronatang pen claim si labangso sopan pini uthot ha chomrong me an palidam jia phan pini non chisik chedang lo aprang si nang litum media akorti tum phanili choropar piklo se kalang lo pini jasemet ladak sathe teronarong jaipong atok o lapen kipapi hu padim lang se setame ilitum council kachariatum kanghon kiplak kiplegawe se thandam me ilitum akorti Rahul Teron chiwoi joi alang libang arpum le labdak Karbi Anglong kewan chotla pugali mane atuma phan setame dupiklo kithi ke jang kangbo kupini accident ti asonsona incident an setame alangli kerap dun ke pajir dun dupiklo ho corona hot pen chenglo hala sota nilitum penang an chini dun lapen charjab dun hala suta sipini nili hunibar ni pendam joi pini mongorbar ano jo pini ansi nili nangelela athe kidu kedam flight train gari alam penak men long fit tong thekte nili dak pendam si connecting flight dun lo la dun det pen kaching koi vek Satna Junction adin pen nili airport penang ko jo lang kedam thu adim phere me adim sitami nangle to mehir jume arna mehir jume pen nili puthot nili nuvet kedam sitami nili nang chili long pamelo la pen nili alang letum teron hem asor ahem tu natum phanili abang arpum kachiwai tang abang kithi tang abang arpum sitami arona tang chok nangji pusi NP damlo la silabang so puthak nili alang letum ari deng hodai longlo asi chorolo eltum tim Karbi Anglong ke Japon CM Dr. Tuliram Ronghang la pen agriculture board chairman Sar Mohan Tiso la pen nili tum claim rapet
Bangalore Krabi Society President Stalin Tisho malong ejang poputapu lapen nili ese nili active worker munthirong pi nil tumahin penang council kachari tumaphan suri suri ke churu parpil kardong